Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi Jumaat ini. Masih lagi membahas persoalan yang berkaitan dengan haji. Sifat haji Rasulullah, bahagian yang ketiga. Setelah kita bahas sifat umrah Rasulullah 3 siri. Siri Mukaddimah, siri 1 dan 2. Kita berpindah kepada sifat haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siri 1, siri 2, dan hari ini siri yang ketiga. Dan ini bukan berakhir. Ada lagi sisi yang keempat, siri yang kelima, keenam, ketujuh barangkali, kalau panjang umur. Setelah pada pertemuan Jumaat yang lalu, terakhir sekali kita membincangkan tentang mengiringi niat haji dengan niat bersyarat ketika ihram. Mana pagi ini kita akan bahas beberapa bab. Pertama sekali, mabit di Mina sebelum pergi ke Arafah. Kemudian bergerak menuju Arafah dari Mina. Kemudian bab salat jamak takdim dan qasar di Mina, di Arafah. Di Arafah, jamak takdim dan qasar di Arafah. Pembahasan selanjutnya, sebaiknya jangan berpuasa di Arafah. Dan terakhir, ialah tentang amalan-amalan yang bagus kita lakukan ketika di Arafah. Okey. Pertama sekali, mabit di Mina sebelum Arafah. Mabit maknanya bermalam di Mina sebelum pergi ke Arafah. Mungkin amalan ini tidak biasa dilakukan oleh umat Islam Nusantara.
Indonesia, Malaysia jarang buat ini. Tapi karena kita sedang memperkatakan sifat haji Rasulullah, kita kena sebut. Pada hari Tarwiyah, iaitu 8 Zulhijjah, Nabi SAW memakai ihram dari tempat beliau menginap. Pagi-pagi 8 Zulhijjah yang disebut dengan hari Tarwiyah, keesokan harinya 9 Zulhijjah, hari Arafah. Sehari sebelumnya, semua jemaah haji, khasnya mereka yang ambil tamattu', tamattu' maknanya buat umrah dulu, tawaf, sa'i, tahallul, menunggu untuk berniat haji. Mereka pakai ihram lagi dari rumah masing-masing, dari hotel masing-masing, juga untuk penduduk Mekah memakai ihram untuk niat haji. Lalu mereka pergi menuju ke Mina. Sama ada bagi mereka yang buat haji tamattu' dan penduduk Mekah, mereka memakai ihram. Kalau yang buat ifrad, mereka memang niat haji. Bagi mereka yang buat qiran, memang tak perlulah berihram lagi sebab mereka sedang dalam ihram. Sebab mereka buat haji dan umrah serentak. Itu namanya qiran. Begitu juga ifrad. Sudah pun memakai ihram. Sebab niat mula-mula datang pun untuk haji. Tapi untuk yang berniat tamattu', setelah mereka melakukan umrah dalam bulan-bulan haji, mereka dalam keadaan tidak berihram, memakai ihram pada 8 Zulhijjah, hari Tarwiyah, bersamaan dengan penduduk Mekah yang ingin pergi haji. Mereka hendaklah berihram dari rumah masing-masing. Bukan berihram dan niat ihram di Baitullah, iaitu dalam Masjidil Haram. Bukan di Mizab, iaitu bawah pancuran emas bila kita sedang berada di Hijr Ismail. Bukan. Dari hotel masing-masing, dari rumah masing-masing, berihram. Dan sunat buat semua amal-amal ihram seperti mandi, potong kuku, memakai harum-haruman. Lalu mereka pergi ke mana, Pak Ustaz? Pergi ke Mina dulu. 8 hari bulan itu. Sampai di sana menjelang zuhur. Nah, ketentuannya selama berada di Mina sama 1 hari. Sebab keesokan harinya 9 hari bulan Zulhijjah baru mereka bergerak menuju ke Arafah. Nah, ketika berada di Mina selama 1 malam itu, 1 hari itu, zuhur mereka buat waktu zuhur secara kasar 2 rakaat. Asar juga pada waktu asar 2 rakaat.
Maghrib 3 rakaat, Isya 2 rakaat. Qasar saja tanpa jamak. Baru keesokan harinya bergerak menuju Arafah. Sekali lagi Ustaz ingin jelaskan, amalan ini tidak biasa dibuat oleh jamaah haji Malaysia dan Indonesia. Sebab biasanya mereka pagi-pagi 9 Zulhijjah, hari Arafah, langsung menuju ke Arafah. Kita sedang memperkatakan tentang haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kena sebut ini. Dan tidak jarang juga jemaah haji dari Malaysia dan Indonesia ada yang buat seperti yang dibuat oleh Nabi. Walaupun hukumnya ini tidak wajib, tidak rukun, dia hanya sunat. Tapi Nabi buat itu. Oleh sebab itu bagi kita yang ada peluang, apalagi haji secara bersendirian, tidak terikat dengan muassasah, kita boleh buat ini. Selanjutnya setelah bermalam satu malam di Mina, keesokan harinya setelah terbit matahari, mula bergerak menuju ke Arafah. Bergerak menuju Arafah dari Mina. Bagi orang yang tidak mabit di Mina, mereka bergerak daripada Mekah. Hadirin dan hadirat, ini sebagaimana hadis sahih riwayat Imam Muslim. Abdullah ibnu Umar berkata, "Ghadawna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Mina ila Arafat. Minnal mulabbi wa minnal mukabbir." Kami, yakni para sahabat, berpagi-pagi bersama-sama Rasulullah berangkat dari Mina menuju Arafah, yaitu berpagi-pagi 9 Zulhijjah. Sebagian kami bertalbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, wa minnal mukabbir. Sebagian dari kami bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, macam takbir hari raya. Nah, sesampainya di Arafah, bila tergelincir matahari 9 Zulhijjah, masuk waktu zuhur, lalu dilakukan khutbah Arafah. Khutbah Arafah. Ada khutbah sebenarnya. Bukan khutbah Jumat, bukan khutbah hari raya, tapi namanya khutbah Arafah. Walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haji beliau hari Arafah itu bertepatan dengan hari Jumat, Nabi tidak buat Jumat. Itu di antara dalil musafir tidak wajib salat Jumat. Mereka salat zuhur saja. Walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wukuf di Arafah hari Jumat, itulah satu-satunya haji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tapi baginda tidak buat salat Jumat.
Beliau buat zuhur dan asar jamak takdim dan qasar. Zuhur 2 rakaat diikuti dengan asar 2 rakaat dengan 1 kali azan dan 2 kali iqamah atau qamat. Itu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam khutbah tersebut, di antara kandungan utamanya menyuruh supaya jemaah haji semuanya bertakwa kepada Allah. Ikhlas dalam beribadat. Terutama sekali mantapkan keimanan dan ketauhidan. Tidak ada yang layak disembah melainkan Allah. Itu kandungan utama khutbah Arafah. Sekali lagi, apa yang dilakukan oleh Rasul adalah jamak takdim, maknanya zuhur bawa asar sekali, serta qasar, maknanya 2 zuhur, 2 asar. Jamak takdim, tanpa diselingi dengan salat sunat. Tidak ada qabliyah. Tidak ada salat sunat in between zuhur dan asar. Begitu sunnah Nabi. Bukan sebagaimana yang diamalkan oleh setengah orang. Zuhur 4 rakaat di Arafah. Nanti pula asar 4 rakaat pada waktu asar di Arafah. Itu bercanggah dengan haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dulu. Ustaz masih ingat lagi. Haji pertama Ustaz tahun 72. Mula-mula sampai di Madinah. Tahun 72. Allahu Akbar. Sudah hampir 50 tahun yang lalu. Lebih 50 tahun yang lalu. Haji yang pertama. Kemudian Alhamdulillah karena belajar di Arab Saudi, setiap tahun kita haji. Ditambah pula ditugaskan di Kedutaan Arab Saudi di Kuala Lumpur, setiap tahun dikirim untuk membimbing jemaah haji di Mina, di Arafah. Alhamdulillah. Sejak tahun 80 hingga tahun 90. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, tahun 72 dulu, 73, 74, pada umumnya jemaah haji dari Nusantara banyak yang buat zuhur 4, asar 4. Tapi kemudian Alhamdulillah, jemaah haji Indonesia dan Malaysia saat ini, sejak belakangan ini, bukanlah baru setahun 2 tahun, 10 tahun yang lalu, sudah ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam buat jamak dan qasar, jamak takdim di Arafah. 2 zuhur dan 2 asar. Alhamdulillah. Itu yang paling sempurna. Ini sesuai dengan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jamak qasar zuhur dan asar, jamak takdim, tidak diawali dengan salat sunat, juga tidak in between zuhur dan asar, sebagaimana sabda Nabi, "Summa adzana Bilalun, summa aqama fasalla zuhur, summa aqama fasalla al-asr, wa lam yusalli bainahuma syai'a." Azan dilaungkan oleh Bilal bila masuk waktu zuhur,
Kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam salat zuhur, kemudian qamat sekali lagi. Ustaz ulang, Bilal azan zuhur, sudah azan langsung qamat. Tidak ada buat qabliyah. Kemudian qamat, lalu salat zuhur 2 rakaat. Kemudian bangun lagi untuk qamat kali kedua, buat salat asar, dan baginda tidak melakukan salat in between antara zuhur dan asar. Yes, itu dia sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, kita sedang bercakap tentang sifat haji Rasulullah. Dan kita disuruh selaku umatnya ikut melakukan haji sebagaimana haji Rasulullah. Baginda bersabda, "Khuzu anni manasikakum." Ambillah olehmu haji daripada aku. Sepatutnya kita buat macam yang Nabi buat. Namun demikian, bila tidak mabit bermalam di Mina 1 malam, sampai di Arafah kita buat salat zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Hajinya tetap sah. Tapi tidak ikut cara Rasul. Itu saja. Tidak ikut cara Rasul. Jadi kata Imam Ibnul Qayyim menjelaskan lanjut, salat jamak takdim dan qasar ketika berada di Arafah, zuhur dan asar, asar 2, zuhur 2, itu untuk jemaah haji, juga untuk penduduk Mekah. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak suruh penduduk Mekah melakukan salat 4 rakaat. Tidak. Malah Nabi suruh bersama jemaah-jemaah haji dari luar negara buat qasar dan jamak. 2-2. Adapun dakwaan setengah orang, sama ada untuk penduduk Mekah atau jemaah haji dari luar, dengan menggunakan hadis ini dari Imam Malik di dalam Al-Muwatta, "Atimmu salatakum fa inna qaumun safar." Hei penduduk Mekah, lakukan salat kamu secara sempurna, yaitu 4 rakaat. Adapun kami ini melakukan 2 rakaat dan jamak karena kami musafir. Sebab Nabi datang dari Madinah. Dan untuk pengetahuan kita, dulu-dulu ini pun digunakan oleh penceramah-penceramah haji umrah dari Nusantara. Sebab kita sudah berada di Mekah lebih dari 3 hari, lebih dari 4 hari. Maka kita bukan musafir lagi. Apalagi jarak antara Mekah dengan Arafah bukanlah sampai berpuluh-puluh batu. Dia lebih kurang 17-18 batu saja. Lalu mereka gunakan istilah, bagi jemaah haji dari Malaysia dan Indonesia pun jangan buat jamak dan qasar, sebab kita sudah berada di Mekah selama lebih daripada 4 hari. Itu sebabnya kita tidak dikatakan musafir lagi. Oleh sebab itu mereka buat akhirnya tamam dan tidak jamak. Itu semua dalil-dalil yang digunakan oleh penceramah-penceramah haji dulu.
Tapi alhamdulillah sekarang tidak. Sebab ucapan Nabi ini memang sahih. Tapi bukan untuk Arafah. Atimmu salatakum, sempurnakan salatmu 4 rakaat. Jangan qasar. Fa inna qaumun safar, karena kami orang musafir. Itu tidak berlaku untuk Arafah. Sebab ucapan Nabi ini adalah Nabi ucap sempena penaklukan balik kota Mekah. Setelah Mekah dapat dikuasai balik pada tahun 8 Zulhijjah. Pada 8 Hijrah. Setelah berada 8 tahun di Mekah, di Madinah, Nabi ambil balik kota Mekah. Itu ucapan Nabi sempena penaklukan kota Mekah. Nabi buat jamak kasar dengan orang-orang dari Madinah. Sedangkan orang Mekah, orang tempatan, tak payahlah ikut Nabi buat jamak kasar. Yes, hadis ini betul, tetapi salah pasang. Salah pasang maknanya bukan untuk orang yang sedang berada di Arafah untuk haji. Ini kelebihannya bila kita belajar dengan dalil. Baru sempurna haji kita. Sungguh banyak dalil-dalil yang berkaitan dengan perkara ini. Sekarang kita berpindah. Perlu tak, Pak Ustaz, kita berpuasa di Arafah? Nah, bila itu pertanyaannya, puasa Arafah digalakkan dan disunatkan, malah sunat muakkad untuk orang-orang yang tidak pergi haji. Bagi jemaah haji yang pada hari Arafah mereka wukuf di Arafah, tidak digalakkan berpuasa. Bila ditanya ada dalilnya Pak Ustaz, ada. Walaupun juga ada dalil tentang kelebihan puasa Arafah. Siapa yang puasa hari Arafah, Allah hapuskan dosanya selama 2 tahun. Setahun yang berlalu dan setahun yang akan datang. Itu kelebihannya. Tapi untuk jemaah haji yang sedang wukuf di Arafah, tidak digalakkan. Malah ada yang mengatakan hukumnya makruh. Dibenci. Ummu Hani, isteri daripada Abbas, uncle Rasul, yang anaknya Abdullah ibnu Abbas, ini ibunya Ummu Hani. Beliau ingin pastikan hari Arafah itu perlu berpuasa atau tidak. Pada hari Arafah, 9 Zulhijjah, Ummu Hani kirim melalui khadamnya supaya antar segelas susu untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu khadam sampai kepada Rasul, yang disaksikan oleh Ummu Hani dari jauh, Rasulullah ambil susu dan minum. Lihat bagaimana adabnya orang di zaman itu untuk mengetahui amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bila Ummu Hani lihat Rasulullah minum susu,
confirm maknanya Rasulullah tidak berpuasa. Ustaz bacakan sedikit dari Umair bin Abdullah, yaitu maula, khadam dari Ummu Hani, ibu Abdullah ibnu Abbas. Pada hari Arafah, ramai para sahabat yang ragu-ragu tentang perlu atau tidak berpuasa pada hari Arafah. Lalu Ummu Fadl, maaf, Ustaz tadi tersalah, bukan Ummu Hani. Nama istri Abbas atau nama ibu Abdullah ibnu Abbas adalah Ummu Fadl. Ummu Hani itu anti Rasulullah. Ummu Fadl ini anti jugalah, sebab istri daripada uncle Rasul. Ummu Fadl mengirim satu bekas yang berisi susu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui Umair bin Abdullah, khadam Ummu Fadl. Sedangkan ketika itu baginda sedang wukuf di Arafah. Lalu baginda minum susu tersebut. Maknanya Rasulullah tidak berpuasa pada hari Arafah ketika baginda wukuf. Ini dikuatkan oleh 3 hadis yang lain. Antara lain, hadis riwayat Abu Daud, sesungguhnya hari Arafah dan hari Nahar dan hari Tasyrik adalah hari raya kami dan hari untuk kami makan dan minum. Hadis yang kedua, Rasulullah melarang puasa hari Arafah di Arafah. Ibnu Umar, yaitu Abdullah bin Umar, anak Umar ibn Khattab, orang yang paling banyak hafal hadis ketiga setelah Abu Hurairah dan Siti Aisyah. Abdullah bin Umar ibn Khattab ditanya tentang puasa hari Arafah di Arafah bagi orang yang sedang wukuf. Beliau menjawab, aku haji bersama Rasulullah. Rasulullah tak puasa pada hari Arafah. Aku haji bersama Abu Bakar. Abu Bakar tidak puasa pada hari Arafah. Aku haji bersama ayahku Umar ibn Khattab, juga tidak berpuasa pada hari Arafah. Beliau, yaitu Abdullah bin Umar, juga tidak berpuasa. Oleh itu, aku tidak menyuruh mereka agar berpuasa dan aku juga tidak melarangnya. Jadi bagi yang mau berpuasa silakan. Tapi itu tidak ikut sunnah Rasul. Tidak ikut sunnah Khulafaur Rasyidin. Maknanya nilainya kurang. Apa sebab bila ditanya? Sebab pada hari Arafah kita disuruh bersungguh-sungguh untuk beribadat, untuk berdoa, untuk berzikir. Zuhur dan asar saja supaya dijamak dan qasar lagi. Diringankan. Supaya kita boleh bersungguh-sungguh. Sebab pada Arafah, doa pada hari Arafah itu adalah doa yang sangat istimewa. Apalagi Allah Subhanahu wa taala telah berfirman supaya kita senantiasa ikut sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam beribadat atau dalam apa saja, lebih-lebih lagi yang berkaitan dengan agama. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat Al-Hasyr ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha
innallaha syadidul iqab. Apa saja yang disuruh oleh Rasul hendaklah kamu laksanakan. Apa saja yang dilarang oleh Rasul jauhi olehmu, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah sangat keras hukumannya. Apa yang kita katakan ini lengkap dengan dalil dan hujahnya. Ini baru namanya beragama. Ini baru sempurna agama kita. Bukan ikut-ikutan saja. Taklid buta. Di sini perlunya belajar. Cuma Ustaz ingin umumkan awal-awal lah, barangkali besar kemungkinan bulan Ramadan kita tidak ada kelas. Kalau ada pun minggu depan ini, mula Ahad lusa, mungkin sampai hari Selasa saja, 22 hari bulan, 23 kita cuti. Di antara sebabnya, besar kemungkinan Ustaz akan banyak berada di Batam. Lagipun, kekuatan hari ini tidak sebagaimana tahun-tahun sebelumnya. Ustaz perlu banyak rehat, apalagi dalam berpuasa. Kecuali dalam puasa nanti ada hari-hari tertentu yang Ustaz rasa sudah kuat, mungkin kita akan buat juga kuliah pada sebelah petang, sebagaimana tahun-tahun sebelumnya. Bermula jam 5.30 sampai 6.30. Sebelah petang ya, tak ada kuliah duha, tidak ada kuliah tengah hari. Tapi tunggu pengumuman yang Ustaz akan edarkan di dalam grup, insya-Allah. Kita teruskan bahagian yang terakhir. Apa amalan sebaik-baiknya di Arafah, Pak Ustaz? Pertama, Ustaz ingin katakan hari Arafah adalah hari yang paling istimewa. Kalau hari Jumaat, hari yang paling istimewa dalam seminggu. Tapi hari Arafah adalah hari yang paling istimewa dalam setahun. Itu hari Arafah. Manusia berkumpul di Arafah berdoa kepada Allah yang doanya mereka makbul. Selain itu, keistimewaan hari Arafah. Pada hari Arafah, syaitan tersiksa. Setelah perang Badar, mereka kalah teruk karena Rasulullah dan umat Islam dimenangkan oleh Allah walaupun jumlah mereka sedikit. Syaitan maknanya pada hari perang Badar itu kalah teruk. Dan hari kedua yang paling istimewa tentang kekalahan syaitan adalah hari Arafah. Nanti kita akan sebut. Nah, bila ditanya, apa yang kita lakukan Pak Ustaz pada hari Arafah? Setelah tadi salat, zuhur, asar, jamak takdim, serta qasar, mendengar khutbah,
Kita baca sedikit. Hari Arafah adalah hari yang paling istimewa. Sehingga hari Arafah dipanggil dengan Sayyidul Ayyam. Fisana, penghulu semua hari dalam setahun. Sebagaimana penghulu semua malam setahun itu Lailatul Qadar, Sayyidatul Layali Fisana, Lailatul Qadar, yang insya Allah kita akan temui pada 10 terakhir bulan Ramadan, tak lama lagi. Ketika wukuf di Arafah, jemaah haji sangat digalakkan ketika wukuf menghadap ke arah Ka'bah sambil berzikir, berdoa, tilawah Al-Quran, banyak-banyak berselawat dan doa di Arafah sebaiknya diulang 3 kali. Contoh, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sebab begitu amalan yang disukai oleh Rasul. Bukan hanya sempena hari Arafah. Setiap doa Nabi sangat suka mengulangi sampai 3 kali. Termasuklah doa kita pada sepertiga akhir malam. Setiap malam. Ketika Qiyamul Lail. Ulang 3 kali. Selain daripada itu, perbanyakkan mengharap, perbanyakkan rasa takut ketika itu. Ekoran daripada rasa takut akan azab dan siksaan Allah. Lalu kita segera tobat pada Allah. Tobat dengan tobat nasuha di Arafah. Insya Allah diterima oleh Allah. Karena kita lakukan dengan penuh ikhlas, penuh tawaduk, rendah hati atau rendah diri. Rendah diri, tawaduk, humble. Kalau di Indonesia, rendah hati. Jangan menyombong. Pergunakan masa sebaik-baiknya. Sejak selesai Zuhur Asar, selesai dengar khutbah Arafah, perbanyakkan doa, zikir, tilawah Al-Quran. Berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari Arafah adalah hari yang sangat agung. Lihat muka surat 43. Allah Subhanahu wa taala berbangga di hadapan para malaikat. Allah berbangga di hadapan para malaikat karena kehadiran hamba-hambanya di Arafah. Allahu Akbar. Pada hari Arafah ramai manusia mendapat keampunan dari Allah dan bebas daripada api neraka. Yang penting kita mesti minta di hari Arafah. Setelah perang Badar, tidak ada satu hari pun dalam setahun yang syaitan merasa sangat hina dan kerdil kecuali pada hari Arafah.
keistimewaan pada hari ini ialah hari yang Allah sangat bermurah hati kepada hamba-hambanya, memberi ampunan, ihsan, rahmat, dan pembebasan mereka dari api neraka. Aisyah radhiyallahu anha berkata, ini dalilnya, hadis riwayat Imam Muslim. Apa kata Nabi tentang hari Arafah? Ma min yaumin aktsaru an yu'tiqallahu fihi 'abdan minan nar min yaumil Arafah. Wa innahu la yadnu summa yubahi bihimul malaika fayaqul ma arada haula, rawahu Muslim. Artinya, tidak ada satu hari pun yang paling hamba Allah yang paling banyak dibebaskan oleh Allah dari api neraka kecuali pada hari Arafah. Nah, manfaatkan sebaik-baiknya, minta ampun pada Allah. Pada hari Arafah juga Allah berbangga dengan mereka di hadapan para malaikat. Kemudian dia, yakni Allah, berfirman kepada malaikat, bertanya, apakah yang dikehendaki oleh mereka yang hadir di Arafah itu? Para malaikat, apa yang mereka mau? Malaikat pun jawab, mereka tobat ya Allah, mereka minta ampun ya Allah, mereka minta supaya dimasukkan ke dalam syurga ya Allah, mereka minta supaya dijauhkan dari api neraka ya Allah. Semuanya Allah dengar dan Allah kabulkan. Tapi dengan syarat, jemaah haji sebagai hamba-hamba Allah hendaklah merendah diri, merendah hati, tawadhu, humble, berbuat sebaik-baik mungkin. Salat sunat ke? Kalau ingin salat sunat, membaca Quran ke? Berzikir ke? Lebih-lebih lagi, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billah. Perbanyakkan pada hari itu, karena 5 rangkap zikir itu dikatakan zikir yang paling istimewa. Dengan beramal dengan amalan yang sebaik mungkin, secara automatically bermakna kita saat itu sedang menyiksa syaitan, yang memang pun ketika itu sangat kerdil dan kecil. Mudah-mudahan siri yang ketiga ini menambah pengetahuan kita tentang haji. Jangan lupa, siri-siri ini disimpan. Bukan untuk amal sendiri saja, bukan untuk panduan sendiri saja. Share dengan kaum kerabat, kenalan-kenalan yang naik haji. InsyaAllah kita juga akan dapat ganjaran yang sama karena share walaupun kita tidak sedang haji. Nah, berikut ini Ustaz akan jawab beberapa soalan yang tertangguh sebab semalam Ustaz ada hal. Dan alhamdulillah hasil pemeriksaan semalam semuanya okey, alhamdulillah. Mohon doanya, mudah-mudahan Ustaz selalu sehat. Terima kasih. Nah, pertanyaan yang pertama. Pak Ustaz, di dalam surat Al-Baqarah ayat 154, ayat 155, kita disuruh supaya menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Istirja' bila dapat musibah.
yaitu firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu apabila ditimpa musibah. Tapi mengapa para sahabat? Para sahabat ya, bila dapat musibah atau ujian mereka ucap alhamdulillah sampai 4 kali. Ini jawabannya. Bukankah sepatutnya mereka bila dapat musibah sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sebagaimana ayat 155 dari surat Al-Baqarah yang kita bacakan tadi? Mengapa mereka baca alhamdulillah? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jawabannya, amalan sahabat itu karena mereka memahami sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang lain. Alhamdulillah biasanya kita ucap karena mendapat nikmat. Alhamdulillah yang pertama mereka ucap karena Nabi pernah bersabda, innallaha idza ahabba mar'an ibtala. Sesungguhnya Allah apabila sayang, cinta kepada seseorang, diujinya orang itu. Diturunkannya musibah pada orang itu. Nah, bukankah musibah itu yang dengannya bermakna Allah sayang pada kita, perlu kita ucap alhamdulillah. Yes, itu jawaban yang pertama. Alhamdulillah yang pertama. Yang kedua, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak seorang pun yang ditimpa musibah hatta tercucuk selumba di kulit harinya, sudah ada alasan bagi Allah untuk mengampuni dosa-dosa orang itu, terutama dosa kecil. Kita ucap lagi alhamdulillah, sebab pengampunan dosa itu kan suatu nikmat. Itu dia rahasia alhamdulillah yang kali yang kedua. Nabi yang sebut, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Yang ketiga, mengapa alhamdulillah? Kita ucap alhamdulillah karena berpeluang untuk sabar. Dan sabar itu ganjarannya luar biasa. Sebagaimana yang Allah sebutkan pada surat Az-Zumar ayat 10. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran kepada orang-orang yang sabar tanpa hisab. Ada dua tafsiran diberi ganjaran untuk orang yang sabar tanpa hisab. Ada dua tafsiran. Tafsiran pertama masuk syurga tanpa hisab. Yang kedua, Allah beri ganjaran tidak ada limitnya, unlimited. Bukankah masuk syurga berkat kesabaran? Bukankah diberi ganjaran tidak ada limitnya? Perlu disyukuri. Ucap lagi alhamdulillah yang ketiga. Dan yang keempat, musibah ada dua macam. Ada musibah dunia dan ada musibah akhirat. Maaf, ada musibah dunia dan ada musibah agama. Seseorang yang apabila dilahirkan dalam keadaan kudung, seseorang yang apabila dilahirkan dalam keadaan Down syndrome, musibah juga. Tapi tidak melibatkan dosa. Itu namanya musibah dunia. Seseorang yang bekerja keras tapi hidup tetap miskin,
itu musibah dunia. Tidak diberi dosa pun. Tetapi karena ingin hidup mewah, lalu rasuah, itu musibah agama. Karena ingin dapat harta dengan mudah, lalu maaf cakap melacurkan diri, malah senang saja serahkan diri pada orang-orang tertentu, apalagi orang kaya, bersedia dijadikan sebagai wanita simpanan, memang dapat mudah. Tapi dosa, itu dia musibah agama. Oleh sebab itu, kalau sekedar sakit, kalau sekedar hidup tidak mewah, ucap Alhamdulillah. Karena itu bukan musibah agama. Ustaz selalu buat contoh. Cerita antara Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Zulaikha ajak berzina. Nabi Yusuf enggan. Lalu diugut akan dipenjara. Lalu Yusuf menjawab, penjara aku lebih suka daripada berzina. Menunjukkan Nabi Yusuf lebih suka menerima musibah dunia daripada musibah agama. Demikian secara ringkas jawaban dari Ustaz. Walaupun dia bukan amalan Rasul, tapi amalan para sahabat yang mantap imannya berdasarkan hadis-hadis Nabi atau dalil-dalil yang kita sebutkan tadi. Wallahu a'lam. Soalan yang kedua, Pak Ustaz, doa Jibril menjelang Ramadan. Betulkah Pak Ustaz? Doa Jibril kepada Allah menjelang setiap datang Ramadan. Jibril berkata, ya Allah, abaikanlah. Jangan kau terima puasa umat Muhammad kalau mereka tidak buat 3 perkara. Pertama, sebelum Ramadan tidak minta maaf kepada ibu bapa. Yang kedua, tidak minta maaf kepada rakan, kawan, kenalan. Dan yang ketiga, tidak minta maaf kepada jiran tetangga. Tidak minta maaf kepada kawan sekitar kita. Mohon pencerahan Pak Ustaz, adakah dalilnya? Kalau ada hadis, apa derajat hadisnya? Ustaz sudah membuat pencarian. Semua ulama hadis kata hadis palsu. Jangan percaya hadis palsu, maudhu'. Jangan share. Kalau share juga riwayat seperti ini, bermakna kita turut menyebarkan hadis palsu. Ustaz dapat itu semua setelah mencari beberapa kitab. Rupanya itu adalah hadis palsu. Yang ketiga, apa pendapat Pak Ustaz jika ada orang yang mengatakan muzik itu haram? Nyanyian yang diikuti dengan muzik, ada pendapat yang mengatakan haram. Apa pendapat Ustaz? Hadirin dan hadirat, para ulama sebenarnya berbeza pendapat dalam hal ini. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan tidak haram. Dia sangat tergantung. Apakah hiburan itu melekakan sampai tidak beribadat kepada Allah? Dengar muzik saja?
atau lirik lagunya mengandung unsur-unsur lucu, confirm itu haram. Tapi pendapat yang kedua mengatakan, bukan semua nyanyian dan muzik itu haram. Jika dia tidak sampai ke peringkat melekakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Abu Bakar ketika sampai di Madinah waktu hijrah disambut oleh orang Madinah, laki-laki dan perempuan sambil menyanyi. Abu Bakar coba melarang. Kata Nabi, jangan larang hai Abu Bakar. Supaya orang-orang Yahudi di Madinah tahu bahwa agama Islam itu agama yang mudah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mendengar nyanyian, muzik yang dinyanyikan oleh orang-orang di zamannya pada hari raya. Begitu juga sempena hari perkahwinan. Nabi tidak larang. Itu memberi isyarat. Selagi muzik tersebut dan nyanyian tersebut, liriknya baik, apalagi mengandungi nasihat, agar berpegang teguh dengan agama, agar berakhlak mulia, agar menjadi anak-anak yang baik kepada ibu bapa, dan tidak melekakan, hukumnya boleh. Apalagi kita sama tahu, Islam adalah agama fitrah. Fitrah maknanya agama yang sesuai dengan semula jadi manusia. Betul tak manusia sangat suka kepada hiburan? Asalkan hiburan itu tidak melekakan dan melalaikan, hukumnya boleh. Karena setiap manusia suka kepada hiburan. Ustaz cenderung pada pendapat yang kedua. Hukumnya boleh. Asalkan tidak melekakan. Wallahu a'lam. Yang keempat, apakah pendapat Ustaz tentang amalan Bismillah 5, Bismillah 7, dan fadilat membaca Bismillah 786 kali? Apakah itu amalan Rasul, Pak Ustaz? Ustaz jawab secara ringkas saja. Tidak ada nas, dalil yang pernah Nabi sebut Bismillah 5, Bismillah 7, Bismillah 786, tak ada. Yang ada dari Nabi antara lain, Qul Bismillah. Katakan Bismillah bila kamu akan makan atau akan minum. Kullu amrin dhi balin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Apa saja amalan-amalan yang baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka amalan itu terputus dari keberkatan. Yes, yang itu ada. Tapi baca bismillah sekian kali, fadilatnya ini dan ini. Ingat selalu istilah yang Ustaz gunakan beberapa hari yang lalu. Ia termasuk sam'iyat, perkara gaib yang kita hanya boleh yakini bila kita dengar dari Allah dan dari Rasulullah. Maksudnya ayat Quran ada sebut, Nabi ada sebut secara sahih, baru boleh percaya. Ini semua tidak ada dari Nabi. Tolong abaikan. Nah, yang terakhir Pak Ustaz, yang kelima. Apa hukumnya Pak Ustaz orang yang berpuasa tapi berbekam? Berbekam ambil darah dengan cara tertentu.
keluarkan darah kotor, sedangkan kita berpuasa. Hadirin dan hadirat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, ihtajaman Nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa shaim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Rasulullah berbekam sedangkan ketika itu beliau berpuasa. Maknanya boleh. Hadis ini dijelaskan oleh Abdullah ibnu Abbas. Kata Abdullah ibnu Abbas, yang membatalkan berpuasa itu bila memasukkan sesuatu ke dalam rongga, bukan mengeluarkan sesuatu dari badan. Malah memasukkan sesuatu ke dalam badan pun tak membatalkan puasa, seperti suntikan. Sebab itu masuknya melalui urat, melalui nerve. Yang batal puasa melalui rongga, mulut, rongga telinga, rongga hidung, sampai ke perut. Itu batal. Tapi kalau suntik, injection, tak batal. Apatah lagi sekedar mengeluarkan darah kotor, itu bukan memasukkan tapi mengeluarkan. Tidak batal. Cuma ada yang berpendapat hukumnya makruh jika dengan berbekam itu melemahkan badan seseorang yang sedang berpuasa. Bila akibat bekam melemahkan, baru puasa itu makruh. Tapi sah tetap sah. Wallahu a'lam. Terakhir yang keenam. Saya dapat info Pak Ustaz dari pelancong yang pergi ke Jepang. Manusia cukup padat dan ramai di sana. Dan malnya tidak ada surau untuk kita salat. Bila nak balik ke hotel pula jauh. Mal tidak ada surau sebagaimana di Malaysia. Pertanyaannya, boleh tak kita qada salat-salat yang kita tinggalkan ketika ke mal bila dah balik nanti? Hadirin dan hadirat, sengaja mengqadakan salat dengan meninggalkan salat tak boleh. Haram hukumnya. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, menggabungkan dua salat tanpa uzur minal kabair, dia termasuk dosa besar. Umpamanya kita ada kedai runcit. Masuk saja waktu asar, berduyun-duyun pelanggan beli. Kita melayan pula. Lalu kita ketika itu berazam, saya qada sajalah nanti. Ini sayang, ini pelanggan sedang ramai. Nanti rugi saya. Saya qada saja asar saya nanti habis isya. Haram hukumnya. Haram hukumnya. Tak jamak tak boleh. Asar mana boleh jamak dengan maghrib? Pasangan jamak ni zuhur, asar, maghrib, isya. Oleh sebab itu bercadang tak buat asar setelah isya, itu namanya qada isya, qada asar. Haram dan dosa besar. Oleh sebab itu, jika awak melancong, awak musafir, buat jamak. Umpamanya sedang berada di mall, diperkirakan
sampai maghrib. Tapi berangkat habis zuhur. Buat salat zuhur dan asar. Jamak takdim. Serta qasar karena musafir. Jadi selesa macam yang kita buat tadi. Yang kita ceritakan di Arafah. Selesa kita beribadat sampai asar, sampai habis asar. Kalau kita umpamanya bimbang tak dapat melakukan salat maghrib, sedangkan kita masuk waktu maghrib, sedang berada di mall, niatkan saja jamak ta'khir. Bukan qada namanya. Jamak ta'khir kita gabungkan maghrib dengan isya, setelah balik nanti di hotel jam 10 ke jam 9, itu namanya jamak ta'khir. Dan jamak ta'khir sangat digalakkan. Jamak takdim, qasar sangat digalakkan bagi orang musafir. Ini yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Esok cuti, kita jumpa nanti insya-Allah pada hari Ahad, kuliah subuh dan kuliah duha. Tapi ingat, petang ini kita ada kelas akidah, jam 5:30 petang. Sejarah syirik. Mustahak kita tahu. Penyebab syirik pertama ialah karena terlalu mengagung-agungkan orang alim. Itu dia sejarah syirik pertama terjadi di atas muka bumi. Terlalu takdis, mensuci-sucikan orang saleh, wali-wali. Padahal mereka tidak maksum. Itu sebab pertama. Jangan lupa jam 5:30 petang nanti. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu beri kami sifat istiqamah. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami di padang mahsyar nanti dengan hisab yang ringan. Ya Allah, hari ini kami telah mempelajari siri yang ketiga, sifat haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak pengetahuan yang baru kami tahu, yang sebelumnya kami tidak tahu. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan untuk mengikuti cara Nabi bila ada peluang untuk naik haji lagi. Adapun haji yang telah kami lakukan tidak kami lakukan sebagaimana urutan amalan Rasulullah. Kami harap terima jugalah ya Allah. Sebab ketika itu kami tidak tahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.